Пӗлтерӗшлӗ объектра республикӑри кадет корпусӗнче ӗҫ мӗнле пынине эпир асӑрхасах тӑратпӑр. Строительсем пӗлӳ ҫуртне авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хута ярас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсене пулӑшма паян волонтерсене Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑх техникумне вӗренме кӗнисене явӑҫтарчӗҫ. Комсомольски районӗнчи Алексей Корнилов строитель пулма ӗмӗтленет. Кадет корпусне тунӑ ӗҫе хутшӑнса пулас профессине алла илме хӑнӑхать. Пӗрле вӗренме кӗнисемпе те ҫывӑхрах паллашма пулать, тет. Кунта ӗҫлеме мана йывӑр мар. Питӗ ҫӑмӑл ӗҫ. Чӑвашсен ниме пур. Ҫавӑнпа эпӗ хамӑр одногруппниксемпе кадетсене пулӑшма килес терӗмӗр. Ялта питӗ нумай ӗҫ, яланах ӗҫ пур. Кӳршӗсем патне ӗҫлеме, пулӑшма ҫӳренӗ ялан пӗчӗкренех. Тин ҫеҫ строителе вӗренме кӗнӗ 300 ҫамрӑк кунта ӗҫлеме кӑмӑл тунӑ. Вӗсем 18 ҫул тултарманнине шута илсе техникум администрацийӗ ашшӗ-амӑшӗнчен ирӗк илнӗ. Волонтерсене хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ӑнлантарнӑ. Ҫапла майпа вӗсем 5 кун шкула тирпей-илем кӗртессипе вӑй хураҫҫӗ. Ӗҫе эпир икӗ смена йӗркеленӗ. Пӗрремӗш сменӑра сакӑр сехетрен пуҫласа 12 сехетчен ӗҫлеме йышӑннӑ. Иккӗмӗш сменӑра пӗр сехетрен пуҫласа пилӗк каҫхи пилӗк сехетчен ӗҫлеме йышӑннӑ. Кашни сменӑрах 25, 26 ҫын ӗҫлеҫҫӗ. Тӑпра якататпӑр тата чечексем лартма хатӗрленетпӗр. Волонтерсем валли шкулти пӳлӗмсенче те ӗҫ ҫителӗклӗ. Кунта вӗсене рабочисем хыҫҫӑн ӑпӑр-тапӑра пуҫтарма шанса панӑ. 40 ҫул штукатур-малярта тӑрӑшакан Людмила Яковлева ҫамрӑксемпе кӑмӑллӑ. Студент чухнех ӗҫе кӳлӗнни усӑллӑ пулнине калать вӑл. Ой, питӗ пысӑк усӑ. Мӗн чухлӗ мусор илсе тухаҫҫӗ, мӗн чухлӗ урамра ҫӗр кӑпкалатса хитрелетсе мӗн туса хучӗҫ, хуратса хитрелетсе. Вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ, вӗсем кураҫҫӗ, мӗнле тасалӑх пулса пырать. Вӗсем хыҫҫӑн вӗсем кама та пулин кирли питӗ лайӑх. Вӗсем вӗт-ха кирлӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ, халӑха кирлӗ ӗҫ. Кадет корпусӗ тӑватӑ пайран тӑрать. Икҫӗр аллӑ вырӑнлӑ ҫывӑрмалли уйрӑм вӗренекенсене йышӑнма хатӗрпе пӗрех. Тепринче 150 ача пурӑнмалли блокра тата спорт уйрӑмӗнче ӗҫ чылай. Вӗренӳ пайӗнчи хӑш-пӗр классенче сӗтел-пукан вырнаҫтарма пуҫланӑ. Кадетсем вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ шкулта ҫӗнӗ парта хушшинче кӗтсе илччӗр тесе халӗ кунта 270 ҫын ӗҫлет. 75 миллион тенкӗлӗх хӑтлӑх кӳмелли паркра та ӗҫ вӗрет. Унта халӗ плиткӑсенчен тротуар сараҫҫӗ. Шкула хута яма пулӑшас текенсем кунта эрне вӗҫлениччен татах пулӗҫ. Пӗр кунхине кадетсен ашшӗ-амӑшӗ, тепринче чиновниксем субботнике тухӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов.